Kadom don male tum lasi niligidam tanga video long same pulo je Kashmir robot hake ke padusi lo puse tame pini ba wan tunang koklo athebi porma tang te project abirta long thulo project abirta bang elalo yetum kado we same chini non aphi hala operation sindur tang de pen non aphi army tum intelligence ke long tang pen information ke long tang pen okchum prana song tum ke do di malang tum damlo lapen kuruk damlo asila bang so operation men ke operation killer puserang tum men irpon lo lapen ka kuruk dam ateng ben long ta long dam lo pe dap he sitami patumi di lo he sitami ni liang khan pon lo pe dap sitami ko long pon lo lasi bang ke thom ka du ka we ke alang tum pathi pon long lo lasi okchum prana song tum non amat pe dap ke apran ke dam birta galong ke bang ke thom lahelo lapen ki isi birta project bang lahelo Pakistan anat pen non isi sithi na ngapale do Sila bangso sithi komat bensi nang lolo mablong te lake Pakistan minister water resource minister mane lang roy lang jeng kelang abang minister alang li pena jok se sithi nang palelo Indian government apan sila bangso buta ka chingwa ye phan sitame chisik lo sitame tum kamang hudame me abang kela lo je kopi poloma bang te ke dam tang ni gela tum ade gang tang suk suk ali Pakistan dum ade gang tang suk suk ali je India tum yong silang nang lo le puang te ni tum ke chingwa ve posepo India tum yong silang nang lo le plo tang te ni tum ke dem sitame bom baklo dam rai po posepo lapen gelan chot takalilang jong silang nang li le plo te lang nang tho the blong te awi sinang pali ji pose haladak Pakistan minister sitame ki puili tum kaddo ko sitame arjilong lo sitame non bang ke kopi loma blong te rong mana mengi kulo non bang ke wang si sithi sinang ga chothon bom na baklo ya lar ke non ke sithi sinang thon lase langdam lo blodang te Pakistan atum ke kaphere amud jum pradlo athenon ke alang tum ading tangai hepin lo non ke sithi si nang pale lalo lase itum kadoko semi chini ji ili tuma prime minister Narendra Modi alang li pulo je alang li ke chingwai velo posepu Indus water treaty ke lake suspend plot lo chingwai ve posepu athe gopi poloma blong te alang tum yong se terrorist sai lapuson nang ke tek joy sai ton tep lo tang te nit lang ap thak ke chingwai ve lo pu asalang ke pu yo buson ma blong te lang lapen weekly rapedun e puselang li pulo water and blood cannot flow together posepu lapen ke terrorist and talk cannot happen together posepu lasi lang lapen weekly rapedun e lapen ke terrorist atum ben ke long wet do raped ji chingki puke e posepu lasi terrorist atum ben ke kitia ta chingki ke lo posepu lasi Pakistan la ke terrorist nation pose alang tum terrorist sai power de detik ke chingki ke lo pose prime minister Narendra Modi setame pupon tang lo lasi nona bang ke ko puson pone ko itum lang pon nang terrorist nong power pone mate kopi tong klem pone lake itum non eprang si chini podon tum asi non amat ke sithi nang pale elo kachuning ria sithi asi labang so sithi apta Indian government ben kopi reaction nong pi pone lake litum non ke bang chilang ani chini pon po la silang damlo plotang de non bang ke India dom se apar hen pamelo India dom se ke hai pamelo athe hala Pakistan atum pulo je nitum ke attack ho setame pose S400 ante pangbo rai de lo puse tame parne si prime minister Narendra Modi alang li rara thengno lamklar ke pi hot ke alang S400 adung sarjap tan no arjap tan si lamklar tame ki pilo jola puson la se abrai de lo blodang te nitum long ke S400 tame abidet po puse pula pe nona bang ke Pakistan hin men tame ako lamklar nang pielo je fighter jet ke ve ga bang inut tame aprandam lo puse birta long pontu la hello la pen ke nonamat India long isi trending ke dam bom ko piluma blong te boycott Turkey la pen ke Azerbaijan tasi Pakistan aphan ke support pikam je kote te puselang tum ke chipu ko maluma te Turkey tum je non ke Turkey pulo aprang ke Turkey pulo selang tum ke cheme pikhang kai ke sitame Pakistan aphan Kashmir issue lo blong te Kashmir problem lo te nang che yogdon lo non sitame India aphan ke tegire ta konara drone lo mablong te lake Turkey pen ke wana drone si non tame India na nang attack ere lo jora puson Chinese hormu la pen ke Turkey pen ke wana hormu la pen Azerbaijan se Azerbaijan tum se tame Kashmir issue lo bang te nak che yogdon bek lo ase halang tum ke je Indian atum han bang ka ning kang samse aning dogde la se isi pen lang nam lo bang te la so move ke Indian government pen se tame ke claim on thu ke alar ki hui pon poteng lo konaloma bang te lang litum ahutur do Armenia po Kasi Azerbaijan laki Muslim countries lo, lapen Armenia bangke laki Christian countries. Latum border check koi not kaike si tami rondo ver latum. People ma pute long le lam kilo hatum ta long le ka chithi. Kasi non ke langdam lo bangte Indian government no ke support nai ko maluma bangte Armenia phanse support lo. Lapen hele kaman lapen resim kang tang don samya lang tum hansi pidun dun lo. Si kaike si tami Azerbaijan dum ke India dum han pang thek elo kopi sinang tum hai piver. Kopi si resim kang tang thonam ver. Ditum ma phanang ka pai tek je phan lo bopu. Kaike si tami Indian government han ke latum ke nang jong lo. Kasi alar ke
तुम के तुर्की पेन सेराब लोक से तुर्की पेन पाकिस्तान ना से काय के से तमी अबे गिदुन दसे ला तुम होर मु पेन से नॉन पाकिस्तान ना तुम समी अदे से पंग तंग लो ना टेक लो से तमे नॉन अफी इंडिया लोंग के हुर चुदुर ले जे बॉयकॉट नंग पु आथे जुई दाम नंग ने तुर्की लोंग के दाम नंग ने ला पेन बॉयकॉट नंग पु से पु आरो तुर्की ला पेन अजरबैजान अपन के तुम के बॉयकॉट थिप खंजांग ना दाम नंग ने लो पुसे पजर पो नंग ने लो पुसे रादा तुम मंग के ट्विटर लोंग पुनो नहक पुनो ने एकदम hashtag bihat lo lahan lo dona tu se non mat ke lan se ne liang than bon chopona tum kachini gang tung do pro rang de comment section on ne pin no ne le hala bang so puthang na tan than chini po pardon